Herkese merhaba dostlar, ben Ozan. Bu videoda zamlanmayan tek telefonu yani Galaxy S22'nin 2023'te bir incelemesini yapacağız ve bu fiyatlara ne kadar mantıklı ve iPhone 11 yerine alınabilecek en iyi cihaz mı? Bu soruların cevabını beraber vermeye çalışacağız. Öncelikle bana destek vermek, bu tarz objektif incelemelerin devamı için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İlk olarak fiyatlarla başlayalım. Şu anda ülkemizde Galaxy S22'nin tek bir versiyonu var. 8 GB RAM ve 128 GB depolama ile gelen modeli ve şu anda fiyatlarda 17.000 bandında. Açıkçası doların 23'ü geçtiği ve her gün arttığı bu günlerde bu fiyat 17.000 TL'ye kaçırılmaması gereken bir telefon diyebilirim. Nedenlerini son bölümde tek tek anlatacağım ve S23'ü alabileceğiniz en uygun fiyatlı güvenilir linkler açıklama ve yorumlarda olacak. Oradan güvenli bir şekilde alabilirsiniz. Şimdi hiç uzatmadan incelemeye tasarımla başlayalım. Tasarım noktasında Galaxy S22 ilk izlenim açısından çok şık bir şekilde karşımıza çıkıyor. Burada arka kapaktaki mat hissiyatı ve çerçevelerin alüminyum yapıya sahip olması da bu cihaza ciddi manada amiral gemisi deneyimi veren detaylar arasında. Bunun dışında ön taraftaki oldukça ince çerçeveler de bize daha güzel bir deneyim sağlıyor. Açıkçası Samsung burada tasarım bütünlüğünü ciddi manada korumuş diyebilirim. Galaxy S22 7.6 mm'lik kalınlığa ve 168 gramlık bir ağırlığa sahip. Kasa boyutunun küçük olmasıyla birlikte de tek elle kullanım kolaylığı açısından da oldukça müsait bir cihaz. Tasarım yapısı itibariyle bence Galaxy S22 kusursuz bir cihaz olmuş. 3.5 mm jack girişinin de burada olmadığını belirtmişken Galaxy S21'e kıyasla da daha elegant ve ele oturan bir tasarımın olduğunu da söyleyebiliriz. Bunun en büyük sebeplerinden biri de iPhone 13 serisindeki gibi köşeli tasarıma geçilmesi. Yani ben tasarım olarak Galaxy S22'yi oldukça başarılı bulduğumu söylemem gerekiyor. Şimdi ekrandan bahsetmek gerekirse 6.1 inç boyutunda dinamik AMOLED 2X panele sahip Full HD Plus çözünürlük sunan 425 ppi piksel yoğunluğunu da bünyesinde barındıran kontrast oranı ve renk doygunluğu açısından da muazzam bir ekran önümüze çıkıyor. Tabii ki yenileme hızı noktasında da 120 Hz tazeleme ile birlikte ekran akıcılığı çok başarılı diyebilirim. HDR10 Plus desteği de bu ekrana entegre edilmiş. Bu telefonu kullanırken almış olduğumuz deneyim en iyiler arasında. Parlaklık olarak da 1300 nit maksimum parlaklığa ulaşabiliyorken bu konuda da Galaxy S22 bize herhangi bir problem yaşatmıyor. Ekran kasa oranımız da %88.46 iken 6.1 inç boyutunda güncel olan tek Android cihazda diyebilirim. Yonga setine baktığımızda ise yani Snapdragon 8 Gen 1'i burada görebiliyoruz. Bu işlemcimiz 4 nanometre mimariye sahipken 8 GB RAM ve 128 GB depolama alanında bu sisteme eşlik ediyor. Maalesef ki herhangi bir hafıza kartı desteğimizden olmadığını da söyleyeyim. Geekbench 5'te bu işlemciyi test ettiğimiz zaman gayet yüksek bir skor alabiliyoruz. Fakat tabii ki Apple A15 Bionic yongası kadar üst düzey bir performansı bizlere veremiyor. Ancak Android ekosistemi içinde düşündüğümüzde en güçlü cihazlardan olduğunu da belirtmem gerekiyor. Burada her türlü oyunda en yüksek grafik ayarında 60 FPS kayıpsız bir şekilde oynayabiliyoruz. Uzun süreler PUBG oynadığımız zaman da telefonumuz net şekilde ısınıyor ama bu ısı elimizi rahatsız edecek düzeyde değil. Tabii ki de performans kaybı da kesinlikle yaşamıyoruz. Gayet akıcı, güzel bir oyun deneyimi verdiğini söylemem gerekiyor. Burada ekranımızın tepkiselliği de iyi bir seviyede olduğundan S22'nin sağlamış olduğu oyun deneyimi sizi kesinlikle memnun edecektir. Bu cihazdaki menü akıcılığına, arayüz performansına hiç bahsetmeme bile gerek yok. Performans konusunda Galaxy S22 uzun yıllar oldukça yeterli olacağını söyleyebilirim. Şimdi yine Galaxy S22'nin en iddialı olduğu alanlardan birine yani kamera tarafına geçtiğimizde arka tarafta üçlü kamera sistemi bizleri karşılıyor. Ana kamera 50 megapiksellik OIS destekli f1.8 diyaframa sahip olan üst düzey bir sensör burada kullanılmış. İkinci kamerada 12 megapiksel f2.2 ultra geniş açı ve 10 megapiksellik telefoto 3x optik zoom imkanı sağlayan bir kameramız da bulunuyor. Fotoğraf çekim kalitesine göz attığımızda renk doygunluğu, kontrast oranı ve yüksek dinamik aralık konusunda
konusunda hangi senaryoda olursa olsun gayet tatmin edici kareleri ortaya çıkartıyor. Hem gece çekimlerinde hem de gündüz çekimlerinde fotoğrafların detaylarına indiğimiz zaman kesinlikle bir kayıp yaşamıyoruz. Gece çekimlerinde de noise miktarı minimum seviyede diyebilirim. Ana kamera ile ultra geniş açı kamera arasında da çok büyük bir kalite farkı olduğunu söyleyemem. Burada da denge sağlanmış durumda. Video tarafına baktığımız zaman da 8K videolar çekebiliyoruz. Fakat bence burada en önemli nokta 4K 60 FPS videolarda o hissi de kullanabilmemiz. Video çekim noktasında Galaxy S22 oldukça başarılı bulduğumu da söylemem gerekiyor. Ön tarafta da 10 megapiksel f2.2 diyaframlı bir kameramız bulunuyor. Bu kamerayla da yine 4K 60 FPS'te EIS destekli çekimler yapabiliyoruz. Genel kamera deneyimi açısından Galaxy S22 çok net bir şekilde fiyatının en iyisi diyebilirim. Şimdi kameradan hoparlör tarafına geçtiğimizde Dolby Atmos desteğini bünyesinde barındıran stereo hoparlörler cihazımıza konumlandırılmış. Baslar, tizler ve ses yüksekliği tatmin edici seviyede. Seslerin berraklığı da çok net diyebilirim. Hoparlör konusunda da gayet iyi bir hoparlörler bu cihaza konumlandırılmış. Batarya tarafında ise maalesef ki diğer yönlerine nazaran en zayıf yanı bataryası diyebiliriz. Burada 3700 mAh'lik çok küçük bir batarya ile geliyor ve 25 Watt hızlı şarj desteğimizin olduğunu da söyleyeyim. Fakat kutu içeriğimizden herhangi bir adaptör çıkmıyor. Bu batarya gündelik bir kullanıcının bir gününü en azından akşama kadar çıkartabilecek seviyede. Ancak telefonu yoğun kullananlar için hiçbir şekilde bir günü çıkarmayacağını söyleyebilirim. Burada en fazla 4 saatlere varan bir ekran süresinden bahsediyorum. Ayrıca kablosuz şarj desteği de cihazımızda bulunuyor. Batarya olarak hiçbir şekilde beğenmediğimi söylemem gerekiyor. 5 yılda güvenlik güncellemelerini alacak. Arayüz performansı olarak da özellikle One UI 4.0 sürümüyle birlikte iOS'e ciddi manada yakın bir deneyim aldığımı söyleyebilirim. Yazılım konusunda Galaxy S22 benim beğenimi kazandı. Wi-Fi 6, Bluetooth 5.2, NFC gibi teknolojileri de barındırırken IP68 sertifikasıyla suya ve tuza karşı da korunuyor. Güvenlik kısmında da parmak izi okuyucumuzun ekran altına yerleştirildiğini söyleyeyim ve bu parmak izi okuyucunun stabil ve hızlı bir şekilde çalıştığını da belirtmem gerekiyor. Galaxy S22'nin rakibi olabilecek neredeyse tüm telefonları deneyimledim ve baktığımız zaman Galaxy S22 rakiplerinden bence çok daha farklı bir konumda. Bunun en büyük iki sebebi var. İlk olarak kesinlikle kameraları. Özellikle video kısmında gerçekten bu telefonu alıp içerik üretebilirsiniz. İster Instagram olsun, ister YouTube, isterse başka bir platform. Video konusunda ciddi anlamda başarılı bir telefonla karşı karşıyayız. Özellikle OIS'in çok iyi çalışması ve renk başarımı noktasında bu fiyat bandında açık ara en iyi telefon diyebilirim. Galaxy S22 ile fotoğraflarda da videolarda da hiçbir problem yaşamıyoruz. Ön kamerada gayet tatmin edici. Bunun haricinde ekran olarak da kendi fiyat bandında zirvede diyebilirim. Dinamik AMOLED panel görsel anlamda deneyimi çok daha yukarılara taşıyor. Akıcılık, performans konusunda da bir o kadar başarılı bir telefonla karşı karşıyayız. Snapdragon 8 Gen 1 evet biraz fazla ısınıyor. Ancak performans olarak yani stabilite açısından da hiçbir şekilde bir sorunla karşılaşmıyoruz. Bu gerçekten önemli bir avantaj. Evet biraz zorladığımız zaman telefondaki ısınmayı net bir şekilde hissedebiliyoruz. Fakat bu ısınma bize bir performans düşüklüğü olarak kesinlikle yansımıyor. Hem sunduklarına hem de fiyatına baktığımda geride kaldığı tek alan bataryası. Batarya performansı hiçbir şekilde yeterli değil. Burada batarya performansı olarak iPhone 12 mini ile benzer bir performansa sahip olduğunu söyleyebilirim. 12 mini'de batarya olarak beni üzen bir cihazdı. Galaxy S22'de eğer benim gibi yoğun bir kullanıcıysanız bir gününüzü hiçbir şekilde çıkarmayacaktır. Gün içinde çoğu işinizi telefondan hallediyorsanız veya bir oyun tutkunuysanız da bu batarya yeterli olmayacak. En az günde 2 kez şarja takmamız gerekebiliyor. Ortalama 5 saat, maksimumda 6 saat gibi ekran süreleri verebiliyor. Evet, son gelen güncellemelerle batarya deneyimi biraz daha iyileşmiş olsa da hala yeterli değil. Rakiplerine oranla ciddi anlamda geride. Fakat ekran, kamera, performans, hoparlör, malzeme kalitesi bu noktalarda bu kadar iyi bir cihazken
batarya performansının kötü olması bence tolere edilebilir. 7 artıya karşılık bir eksi. Ben bu fiyata Galaxy S22 kesinlikle alınır diyorum ve alacaksanız da vakit kaybetmeden almaya çalışın derim. Aşağıda bırakacağım Hepsi Burada linkinden en ucuz ve güvenli bir şekilde alabilirsiniz. Dolardaki bu artış S22'ye de zam olarak yansıyacaktır. O yüzden vakit kaybetmeden almaya çalışın derim. Son olarak Galaxy S22'ye 10 üzerinden bir not verirsem Galaxy S22 benden 8.5 aldı. Peki siz ne düşünüyorsunuz? S22 almak sizce mantıklı mı? Görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Bana destek vermek, gelecek videolardan anında haberdar olmak için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.